Yo nunca imaginé que un simple malentendido pudiera destrozar el frágil castillo de naipes que había construido con tanto cuidado en Sevilla. Eres una ladrona, Lorena. Admítelo antes de que llame a la policía, gritó Rocío, su voz resonando como un eco en las calles empedradas de Triana, pero allí, en la penumbra de mi propia oficina disfrazada de humildad. Y en ese instante, mientras sus ojos verdes me perforaban como dagas, sentí que el secreto que guardaba durante años se desmoronaba, revelando no solo mi identidad, sino el amor que había enterrado bajo capas de mentiras para protegerme de un mundo que aún no estaba listo para nosotras. El sol de Sevilla se filtraba a través de las persianas de mi pequeño apartamento en el barrio de Santa Cruz, tiñendo las paredes blancas de un naranja cálido que recordaba las procesiones de Semana Santa. Me llamo Lorena, tengo 28 años y, para el mundo exterior, soy solo una camarera en una taberna de tapas en el corazón de la ciudad. Pero eso era solo la máscara. En realidad, heredé de mi abuela, una mujer feroz y visionaria que construyó un imperio de bodegas y propiedades desde la nada después de la Guerra Civil, todo el legado familiar, viñedos en Jerez, apartamentos en el Alcázar y sí, esa taberna donde fingía servir copas de manzanilla para observar de cerca lo que era mío. ¿Por qué? Porque en una sociedad como la nuestra, donde las mujeres como yo, lesbianas, independientes, sin un hombre que nos valide, aún somos vistas con sospecha, prefería el anonimato a los cuchicheos y las puertas cerradas. Esa mañana, mientras preparaba mi uniforme, una falda negra sencilla y una blusa blanca que olía a jazmín de los naranjos del patio, no podía sacarme de la cabeza a Rocío. La había conocido 3 meses atrás, cuando ella llegó a la taberna como la nueva gerente. Rocío tenía 35 años, un porte elegante que gritaba a mujer de mundo, con su cabello corto rubio ceniza que enmarcaba un rostro anguloso, marcado por unas finas arrugas de risa que escondían una tristeza profunda. Sus ojos verdes como los olivares de la campiña andaluza, me atraparon desde el primer vistazo. Era de Madrid, había dicho, huyendo de un divorcio amargo con un empresario que la había dejado en la ruina emocional si no económica. Necesitaba aire fresco o algo auténtico, me confesó una noche después del cierre, mientras compartíamos un cigarrillo en el patio trasero, bajo la luz de la luna que bailaba sobre el Guadalquivir. Yo, tonta de mí, me enamoré. No del tipo de amor efímero que se ve en las novelas de Corín Tellado, sino de ese que te remueve las entrañas, que te hace cuestionar cada decisión. Rocío era inteligente, con una risa que resonaba como el taconeo de una bailaora en el tablao, y una vulnerabilidad que la hacía humana en un mundo de apariencias. Hablábamos de todo, de la feria de abril, de cómo el flamenco nos salvaba el alma en las noches solitarias, de los sueños rotos por familias conservadoras que esperaban que nos casáramos con el primo derecho. Yo le conté sobre mi abuela, pero no la verdad completa, solo que había sido una mujer fuerte que me crió sola después de que mi madre muriera joven. Omití los detalles, que esa abuela era dueña de media Sevilla oculta bajo sociedades anónimas, que yo era la heredera silenciosa, que fingía ser pobre para no atraer buitres. Nuestro primer beso fue un accidente glorioso. Una tormenta de verano azotaba la ciudad, el aire cargado de ozono y el rumor de los truenos como un duende cabreado. Estábamos cerrando la taberna, empapadas hasta los huesos porque el toldo se había roto. Rocío se rió sacudiendo su cabello y yo, sin pensarlo, la atrapé contra la pared del almacén. Sus labios sabían a vino tinto y a promesas rotas. Lorena, ¿qué estamos haciendo?, murmuró ella después, con los ojos brillantes de miedo y deseo. Lo que el corazón manda, respondí yo, y en ese momento creí que podíamos ser libres. Pero las mentiras tienen patas cortas, como dice el refrán andaluz. Rocío empezó a notar cosas, como yo siempre pagaba en efectivo, como evitaba hablar de mi familia más allá de vagas anécdotas, como parecía saber demasiado sobre los proveedores de la taberna. Eres un misterio, chiquilla, bromeaba ella, pero en sus ojos había una sombra de duda. Yo lo achacaba al cansancio, a las largas noches compartidas en mi apartamento diminuto, donde hacíamos el amor con la ternura de quien ha esperado toda la vida por un abrazo que no juzgue. Rocío me contaba sus miedos. Su exmarido la había engañado con su mejor amiga, dejándola con una autoestima hecha trizas y un odio visceral hacia la traición. Prométeme que nunca me mentirás, me dijo una vez, acurrucada en mi pecho con el olor a azahar flotando desde la ventana. Yo asentí, pero el nudo en mi estómago crecía. Mi secreto no era solo mío, era una bomba de relojería que podía herirla. El conflicto estalló un martes por la tarde, en pleno calor agosteño que hacía que el asfalto de la Alameda de Hércules pareciera un horno.
La taberna estaba medio vacía, solo un par de turistas pidiendo gazpacho y un grupo de locales charlando sobre el Betis. Rocío me llamó al despacho trasero, un cuartucho polvoriento con un escritorio cojo y pósters descoloridos de corridas de toros que yo odiaba pero que dejaban para mantener la tradición. Lorena, tenemos un problema grave, dijo ella, su voz tensa como la cuerda de una guitarra flamenca. Sobre la mesa un fajo de facturas falsificadas, o al menos eso parecía, documentos que mostraban pagos fantasma a proveedores inexistentes. Alguien estaba desviando fondos de la taberna, y la cantidad ascendía a miles de euros. ¿Quién crees que es?, pregunté sintiendo un frío que nada tenía que ver con el ventilador roto. Rocío me miró fijamente y en ese instante vi el veneno de la duda en sus ojos. He revisado los registros. Todo apunta a ti. Las transacciones coinciden con tus turnos y griega. Dios, Lorena, ¿te tienes acceso a la caja cuando solo eres camarera? Su voz se quebró en la última palabra, y yo sentí que el mundo se inclinaba. ¿Cómo explicarlo sin revelar todo? Esos pagos eran míos, transferencias disfrazadas para inyectar capital propio en la taberna, para salvarla de la quiebra que mi anonimato había permitido que se acumulara. Pero en sus ojos yo no era la amante, era la traidora. Intenté defenderme. Rocío, por favor, escúchame. No soy. Pero ella me cortó, levantándose de golpe, su silla raspando el suelo como un lamento. Basta. Llevas meses actuando raro, desapareciendo con excusas tontas, pagando deudas que no son tuyas. ¿Crees que no me di cuenta de cómo miras los libros como si fueran tuyos? Eres una ladrona, y lo peor es que te creí diferente. Lágrimas rodaban por sus mejillas, y cada una era un puñal en mi pecho. La abracé, pero ella se zafó como si quemara. Sal de aquí antes de que haga algo de lo que me arrepienta, susurró, y en su voz había tanto dolor como rabia. Salí tambaleándome a la calle, el bullicio de Sevilla, los vendedores de castañas, el eco de una guitarra lejana, sonando como un zumbido distante. Me refugié en el parque de María Luisa, sentándome en un banco bajo los pabellones de azulejos que mi abuela había financiado en secreto décadas atrás. ¿Cómo había llegado a esto? Mi plan de anonimato, nacido del miedo a ser juzgada por mi orientación y mi herencia, en una familia donde las mujeres solteras eran chisme de vecinas, se había convertido en una prisión. Rocío no era como mi ex, esa chica de Córdoba que me dejó por el peso de las miradas familiares. Rocío era real, y la estaba perdiendo por un malentendido que yo misma había sembrado. Esa noche no dormí. Caminé por las orillas del río, el Guadalquivir murmurando secretos que yo no podía oír. Recordé a mi abuela, contándome historias de mujeres fuertes en la posguerra, que escondían fortunas en sótanos para no ser despojadas por maridos ausentes o dictadores. El poder, mija, no se grita, se susurra, me decía ella, con su acento gaditano que aún resuena en mis sueños. Pero, ¿a qué precio? Al amanecer decidí, tenía que revelarlo todo. O la perdía para siempre. Los días siguientes fueron un torbellino de agonía silenciosa. Volví al trabajo porque no sabía qué más hacer. Sevilla es una ciudad pequeña en sus chismes, y huir habría sido admitir culpa ante los ojos de todos. Rocío me trataba con una frialdad profesional que dolía más que los gritos. Pásame el pedido de la mesa 5, decía sin mirarme, sus manos temblando ligeramente al rozar las mías. Cada noche después del cierre, la veía marcharse sola hacia su piso en el centro, su silueta recortada contra las farolas de la Plaza de España, y yo me quedaba barriendo el suelo, recogiendo migajas de nuestro amor como si fueran las últimas uvas de la vendimia. El secreto me carcomía. En mis ratos libres visitaba la notaría familiar en un discreto edificio cerca de la catedral, revisando papeles amarillentos que probaban mi propiedad, escrituras de la taberna, firmadas por mi abuela en 1965, transferidas a mí a los 21 años. Pero ¿cómo explicárselo a Rocío sin que pareciera una excusa barata? Ella, con su pasado de traición, vería solo mentiras. Una tarde, mientras servía rebujitos a un grupo de feriantes, oí su conversación telefónica en el despacho. Sí, mamá, estoy bien. Solo. Problemas en el trabajo. Una empleada que me ha decepcionado. Su voz se quebró y yo, escondida tras la cortina, sentí náuseas. ¿Empleada? ¿Eso era yo ahora? La tensión escaló cuando llegó la auditoría. Rocío, en su afán por limpiar la casa,
contrató a un contable de bajo costo, un tipo seboso llamado Manolo que olía a colonia barata y tabaco negro. Él revolvió los libros durante horas, garabateando notas con un bolígrafo que chasqueaba como un tic nervioso. Al final del día, irrumpió en la sala común, blandiendo una carpeta como un torero su muleta. Señora gerente. Aquí está la prueba. La señorita Lorena ha estado manipulando las cuentas. Miren esto, transferencias a una cuenta offshore que coincide con su nombre. Rocío palideció y los otros empleados, María la cocinera, con su delantal manchado de aceite, y Pedro el pinche, un chaval de 19, murmuraron, lanzándome miradas que quemaban. Lorena, al despacho. Ahora, ordenó Rocío, su rostro una máscara de furia contenida. Cerró la puerta con un golpe seco, y el aire se espesó como el humo de un incensario en una procesión. Explícate. Manolo dice que has robado al menos 15.000 euros. ¿Para qué? ¿Drogas? ¿Un amante secreto? La acusación de amante secreto me dolió como un latigazo. Ella sabía que mi único secreto eras tú, Rocío. Lágrimas ardientes brotaron de mis ojos. No es lo que piensas. Esa cuenta es mía, pero no para robar. La taberna es mía. Toda ella. Mi abuela la fundó, y yo soy la dueña. Fingía ser camarera para no ser juzgada. Ella se rió, una risa amarga que retumbó como truenos en la Sierra Nevada. ¿Dueña? Tú. Por Dios, Lorena, qué patético. ¿Crees que puedes inventarte una herencia para salvarte? He visto los papeles. Tu nombre ni siquiera aparece. Sacudí la cabeza desesperada y saqué de mi bolso el sobre que había preparado, copias de las escrituras, sellos notariales con el escudo de Andalucía. Léelo. Sociedad Anónima Triana Inversiones. Mi abuela usó un testaferro para protegerlo todo durante el franquismo. Yo lo heredé, pero elegí esconderme ¿por qué? Porque en esta ciudad, una mujer sola, lesbiana, dueña de algo grande. Es un blanco fácil para envidias y chismes. Rocío tomó el sobre con manos temblorosas, sus ojos devorando las páginas. Vi el momento exacto en que la verdad la golpeó, el color abandonando su rostro, la mandíbula aflojándose. Esto es real, murmuró, dejando caer los papeles como hojas secas en otoño. Pero en lugar de alivio, vino la ira. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Me has estado mintiendo todo este tiempo? ¿Nuestro amor era parte de tu jueguito de poder? Me acerqué suplicante. No, Rocío. Te lo oculté para protegernos. Mi mundo es complicado, demandas de primos lejanos que quieren un pedazo, vecinos que susurran sobre la soltera que no se casa. Quería que nos quisiéramos por quien somos, no porque tengo. Ella retrocedió, chocando contra el escritorio. Protegerme. Me has hecho sentir como una idiota. Yo que vine aquí huyendo de mentiras, creyendo que contigo era diferente. ¿Sabes lo que duele? Sentir que todo era una farsa. Sus palabras eran veneno dulce y yo las bebí hasta el fondo. En ese momento el pasado de Rocío salió a flote como un cadáver en el río, me contó entre sollozos, como su ex no solo la engañó, sino que falsificó documentos para robarle su parte en el negocio familiar. Pensé que eras mi salvación, Lorena. ¿Y ahora? Ahora eres igual que él. La puerta se abrió de golpe y Manolo asomó la cabeza, curioso. Rocío lo despachó con un gesto, pero el daño estaba hecho. Nuestras voces habían alertado a los empleados, oí susurros fuera, lesbianas. ¿Y robar? ¡Qué escándalo! Esa noche Rocío no vino a mi apartamento. En su lugar, un mensaje escueto, necesito espacio. No me busques. Me senté en el balcón, mirando las luces de la Torre del Oro reflejadas en el agua, y lloré hasta que el alba tiñó el cielo de rosa. El conflicto no era solo nuestro, era el de toda una sociedad que aún mide a las mujeres por su silencio, por su sumisión. Yo con mi herencia había intentado subvertirlo, pero había herido a la única persona que me hacía sentir viva. Decidí darle tiempo, pero el destino, caprichoso como una saeta en la feria, tenía otros planes. Al día siguiente llegó una carta certificada a la taberna, dirigida a Rocío pero con mi nombre en copia. Era de un abogado,
mis primos lejanos, esos buitres de Málaga que mi abuela había desheredado por su codicia, habían olido sangre. Demandaban la propiedad de la taberna, alegando irregularidades en la herencia. Basados en rumores de fraude reciente, decía el escrito. Rumores. Alguien había hablado, Manolo, quizá, o un empleado resentido. Rocío lo leyó en voz alta durante el almuerzo, su voz un hilo tenso. Esto es por ti, ¿verdad? Tu secreto nos está hundiendo a todos. No era acusación, era resignación. Y en sus ojos vi el abismo, no solo traición, sino el miedo a perderlo todo de nuevo. Huí al alcázar, buscando refugio en sus jardines eternos, donde las fuentes susurraban consuelos antiguos. Allí, sentada bajo un naranjo, recordé nuestras noches, Rocío tarareando, ay, pena, penita, pena, su cabeza en mi regazo, prometiéndonos un futuro lejos de juicios. ¿Podría salvarlo? O peor, ¿merecía ella quedarse con alguien como yo, envuelta en secretos? La demanda fue el catalizador que convirtió nuestra disputa en una tormenta pública. Los periódicos locales, esos chismosos con pluma afilada como las espadas de los toreros, publicaron un artículo vago pero punzante, escándalo en taberna icónica de Triana, gerente acusa a empleada de desfalco millonario. No mencionaban nombres, pero Sevilla es un pueblo grande, las vecinas de la plaza de Cuba ya cuchicheaban cuando pasaba, esa Lorena, la que vive sola, ¿qué? Cosas raras. Rocío, en su orgullo herido, no me defendió, al contrario, contrató a un abogado propio, separando su destino del mío. Es lo mejor para el negocio, me dijo por teléfono, su voz un muro de hielo. ¿Y para mí? El dolor se volvió físico, noches en vela, el estómago revuelto como si hubiera bebido demasiado anís. Fui a ver a mi tía Carmen, la única pariente que sabía la verdad completa, una mujer de 60 y pico que regentaba una herboristería en el Macarena. Mija, las mentiras son como el romero, curan al principio, envenenan después, me dijo ofreciéndome una infusión de manzanilla que sabía a recuerdos amargos. Ella me contó más sobre mi abuela, cómo había escondido su fortuna para proteger a mi madre, una lesbiana en los 50 que se suicidó bajo el peso de la vergüenza familiar. No repitas el error, Lorena. El amor verdadero no se esconde, se defiende con uñas y dientes. Inspirada, organicé una reunión en la taberna un domingo al atardecer, cuando el sol pintaba los azulejos de dorado y el aroma a flores de azahar impregnaba el aire. Invité a todos, empleados, Rocío, incluso al abogado de los primos, un tipo pomposo llamado don Javier que llegó con maletín de cuero reluciente. Señoras y señores, comencé, mi voz temblando como una hoja en el viento de levante, hoy revelo la verdad. Esta taberna no es solo un lugar de tapas y risas, es mi herencia, mi legado. Aquí están los documentos originales, notariados en 1965. Desplegué los papeles sobre la barra de mármol, el escudo de Sevilla brillando bajo la luz. Rocío estaba allí en la esquina, con los brazos cruzados y el rostro impasible. Cuando leí la cláusula final, la propiedad pasa íntegramente a Lorena María Vargas y herederos, sin excepciones, un murmullo recorrió la sala. Manolo balbuceó excusas, admitiendo que había malinterpretado las transferencias por celos profesionales. Don Javier palideció, prometiendo retirar la demanda por error administrativo. Pero Rocío no se movió. Sus ojos, esos ojos que una vez me miraron con ternura infinita, ahora eran pozos de resentimiento. Después de la reunión, la confronté en el patio trasero, donde las enredaderas trepaban por las paredes como venas de la tierra andaluza. Rocío, por favor. Todo esto fue por miedo, no por maldad. Te amo. Desde el primer día, cuando entraste con esa sonrisa que iluminaba más que las farolas de la maestranza. Ella se giró, lágrimas surcando su maquillaje impecable. Amor, dices. Pero el amor no miente, Lorena. Me has hecho sentir pequeña, usada. ¿Sabes lo que es llegar a Sevilla pensando que has encontrado un hogar, solo para descubrir que tu amante es la dueña disfrazada? Es como si todo nuestro tiempo juntos fuera una farsa flamenca, pasión aparente pero sin alma. Sus palabras me destrozaron. No era farsa. Cada beso, cada noche susurrando sueños bajo las estrellas de la Giralda. Eso era real. Mi secreto era para protegerte de mi caos, de una familia que me ve como una anomalía, mujer, lesbiana, rica sin marido. Pero te fallé, y lo siento con el alma.
La abracé y por un segundo se dejó caer en mis brazos, su cuerpo temblando como un olivo en tormenta. No sé si puedo perdonarte, murmuró contra mi cabello. El daño es profundo como una saeta que no se arranca fácil. Esa noche el alto trago llegó de forma inesperada. Recibí una llamada de la policía. Rocío había sido vista discutiendo con Manolo en un bar cercano, y él, borracho, había confesado no solo su error, sino un secreto peor. Resultó que Manolo, resentido por un ascenso que Rocío le negó, había filtrado los rumores a los primos para sabotearnos a ambas. Peor aún, había intentado seducirla y al ser rechazado, la acusó de favoritismo hacia mí por ser su amiga especial. La policía lo detuvo por difamación, pero el escándalo explotó en las redes, fotos borrosas de nosotras en el patio, comentarios venenosos sobre desviadas robando el patrimonio sevillano. Rocío desapareció 2 días. Busqué por todos lados, su piso vacío, la catedral donde solía rezar en silencio, incluso el puente de Triana, donde una vez me propuso huir juntas a Granada. Encontré una nota en mi buzón: necesito pensar. No me busques, por favor. Erré. El pánico me invadió, recordé las historias de mi madre, como el rechazo la había empujado al abismo. Corrí a su piso, forzando la puerta con una ganzúa que mi abuela me enseñó por si las dudas. Dentro todo estaba en orden, pero en su mesita de noche un frasco de pastillas a medio tomar. Rocío, grité y ella emergió del baño, pálida como un fantasma en las Macarenas. ¿Qué haces aquí?, susurró, pero no había rabia, solo agotamiento. Nos sentamos en el suelo, espalda con espalda, y lloramos. Pensé en acabar con todo, confesó. El divorcio, este lío, tu secreto. Me ahoga. La giré hacia mí, tomándola de las manos. No lo hagas. Por nosotras. Te contaré todo, sin filtros. Mi abuela escondió todo porque amó a una mujer en secreto, y la perdió por el miedo. No seremos ellas. Hablamos hasta el alba, de sus miedos a la traición, de mi terror al juicio social, de cómo Sevilla, con su belleza cruel, nos ponía a prueba como a sus toreros en la plaza. Al amanecer, algo cambió. Rocío me besó no con pasión, sino con una ternura frágil como el cristal de una copa de fino. Te perdono, pero no olvido. Reconstruiremos paso a paso. Juntas. Pero el destino, ese cabrón con sombrero cordobés, no nos lo pondría fácil. La reconciliación fue como una resaca después de la feria, dulce al principio con resabios amargos que tardan en disiparse. Rocío se mudó a mi apartamento, ahora ya no tan pequeño, pues revelé que el ático contiguo era mío, un espacio secreto con vistas al río. Juntas enfrentamos las secuelas, despedimos a Manolo con una indemnización discreta para evitar más juicios, y los primos se retractaron ante la avalancha de pruebas que mi tía Carmen desenterró de archivos polvorientos. La taberna renació, la rebautizamos Azahar Oculto, un guiño a nuestros secretos compartidos, y las clientas empezaron a llegar en tropel, atraídas por el rumor de 2 mujeres valientes que vencieron al destino. Pero la verdadera batalla era interna. Rocío luchaba con su confianza fracturada, noches enteras en que se despertaba sudando, soñando con traiciones pasadas. A veces te miro y dudo, admitía, acurrucada en la hamaca del balcón mientras el Guadalquivir lamía sus orillas abajo. Yo por mi parte desentrañaba mi armadura, doné parte de la herencia a asociaciones LGTB en Sevilla, como la de Triana que ayudaba a jóvenes saliendo del armario, y empecé a firmar documentos con mi nombre real, desafiando los susurros de las vecinas. Que hablen, le dije a Rocío una mañana, mientras preparábamos churros en la cocina. Somos más fuertes que sus lenguas. El clímax llegó en la feria de abril, ese vórtice de colores y emociones donde Sevilla se desata como una yegua salvaje. Habíamos planeado un puesto en el Real, vendiendo tapas con vino de mis viñedos, pero el destino intervino con crueldad poética. Mi primo mayor, ese lobo de Málaga disfrazado de caballero, apareció ebrio en el deambulatorio, arrastrando a un grupo de parientes. Mira quién presume ahora, la solterona con su amiga, gritó, lo suficientemente alto para que las risas se propagaran como pólvora. Rocío con su traje de flamenca rojo que acentuaba sus curvas como una rosa en llamas, se tensó a mi lado. Ignóralos, murmuré, pero él se acercó blandiendo una botella como arma. Has robado lo nuestro, Lorena. Tu abuela era una usurpadora y tú peor, una desviada que corrompe la familia.
La multitud se arremolinó, un círculo de curiosos con abanicos pausados. Rocío dio un paso adelante, su voz un trueno sereno: basta. Lorena es la dueña legítima, y yo soy su mujer. Si tienes quejas, ve a los tribunales, no a emborracharte como un patán. El silencio fue ensordecedor, luego aplausos dispersos, y una anciana con mantón me susurró: bien por vosotras, hijas. Andalucía necesita más coraje. Mi primo se marchó mascullando, pero el daño estaba en nosotras. Esa noche en la caseta privada que alquilamos, Rocío rompió a llorar. Siento que te arrastro, Lorena. Mi pasado, mi orgullo. ¿Y si no soy suficiente para este mundo tuyo? La besé saboreando el salitre de sus lágrimas mezclado con el dulce de las torrijas. Tú eres mi mundo. Sin secretos, sin máscaras. Juntas somos invencibles. El final no fue un cuento de hadas con boda en la Giralda. Sevilla no es lugar para finales pulcros. Meses después, Rocío descubrió que estaba embarazada, no de mí, claro, sino de un donante anónimo que elegimos juntas, un paso hacia la familia que soñábamos. Fue un vitrago agridulce, alegría por la vida nueva, pero el recordatorio de que nuestro amor desafiaba normas antiguas. En el Hospital de la Macarena, mientras sosteníamos la ecografía, Rocío me miró con esos ojos verdes renovados. Gracias por revelarte. Por elegirme. Hoy, la taberna florece y nosotras con ella. Paseamos por las calles de Sevilla, de la mano sin pudor, ignorando las miradas rezagadas. Mi herencia ya no es un secreto sino un puente, donamos a causas que protegen a mujeres como mi abuela, como mi madre, como nosotras. El amor, aprendí, no se esconde en sótanos, se vive a plena luz con sus tormentas y sus azahares. Y en las noches cuando Rocío duerme a mi lado con nuestra hija por nacer pateando sueños, sé que valió cada mentira, cada lágrima. Porque al final, dueña de todo no era yo, éramos nosotras.